عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه. وقد قال بعض العلماء إن قوله تعالى اتقوا الله حق تقاته منسوخ بقوله تعالى فاتقوا الله ما استطعتم. قال بعضهم الآية الثانية مبينة للمراد من الآية الأولى لا ناسخ لها وهذا هو الصواب إن شاء الله تعالى. Di sini Imam Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad masih menjelaskan tentang takwa. Jarsidin semalam mengisahkan kisah para malaikat nang dari diciptakan sampai hari kiamat senantiasa beribadah kepada Allah. Tetapi para malaikat ketika dibangkitkan oleh Allah mengakui kekurangan, mengakui kelemahan daripada ibadah atau taat kepada Allah. Padahal kada pernah bermaksiat, kada pernah meninggalkan ibadah, tetapi para malaikat mengakui ma'abadnaka haqqa ibadatik wa ma'arafnaka haqqa ma'rifatik. Jar para malaikat nih, ya Allah, kami kada mengenal pian sebujur-bujur pengenalan kepada pian, kada menyembah pian kayak orang sebujur-bujur menyembah kepada pian. Ehonya kurang ya kan, bukan pak ehonya. Di sini pulang ada satu ulama berpendapat firman-Nya Allah Ta'ala ada di Al-Quran tuh. Firman Allah apa jar? Ittaqullaha haqqa tuqatih. Surahnya itu ya ayatnya itu apa jar? Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Ya kah? Rancak kita mendengar tuh di khutbah-khutbah tuh. Khutbah hari Jumat tuh lah. Khatib-khatib tuh menyambat Ittaqullaha haqqa tuqatih. Bertakwalah kalian sebujur-bujur takwa. Sudah kita jelaskan kan semalam, sebujur-bujur takwa itu kada mungkin. Bujur-bujur takwa, hakikat takwa itu kada bakal ada nang kau mencapai. Karena apa? Karena Nabi kita Muhammad orang yang paling bertakwa sampai digelari Sayyidul Muttaqin. Penghulunya, pimpinannya orang-orang yang bertakwa. Yang paling sempurna sidin kepada Allah, ma'rifah sidin, ibadah sidin, akhlak sidin, adab sidin, yang paling sempurna ciptaan Allah Nabi kita Muhammad. Apa aja Nabi kita Muhammad semalam? La uhsi thana'an 'alaik anta kama athnaita 'ala nafsik. Nabi Muhammad mengakui kelemahan beliau. Ini Nabi Muhammad, apalagi kita. Jadi ada di Al-Qur'an ittaqullaha haqqa tuqatih. Ujar para ulama, ajah ngini nah. Nang kita disuruh nih bertakwa kepada Allah sebujur-bujur takwa. Kita kan kada mungkin ayah ngini dihapus. Allah tahu kita ini lemah, lalu diganti oleh Allah. Diganti oleh Allah lawan firman Ittaqullaha mastata'tum. Bertakwalah kalian kepada Allah semampu kalian. Semampunya kita kayak apa? Mampunya kita tuh. Jika kita tulah disuruh guru, disuruh abah, disuruh kuitan, suruh apa? Kamu bagi undangan kah? Disuruh angkat kah? Kuitan ini kan tahu, atau guru ini tahu kadar kita, kemampuan kita. Jika kita tuh bagi undangan berjalan, nah bagiakan undangan ini nah ke blok M nih berataan, ke blok M jar apa? Ke Batulah Residen nih, komplek nih berataan. Berjalan batis, unggal butingan rumah.
bebulik ke rumah tuh bisa siap orangnya karena kebanyakan. Nang kuit ini tahu anak ni lemah, lalu nak bagi undangan nih semampu ikam. Itu kan artinya dirubah tuh. Nang asalnya disuruh mengirim undangan ke sebuah buahan rumah, timbul disuruh semampu ikam. Artinya seberapa nih? 20 buah rumah kah? 30 kah? 40 kah? 100 rumah kah? Cuman amun sabarataan blok nih kada mampu karena banyak benar. Kayak itu juga. Jadi Allah tuh tahu hambanya nih lemah. Ujar Allah Ta'ala kan di firman lain tuh, wa khuliqal insanu dha'ifa. Manusia tuh dasar dari awal ciptaannya lemah. Ngaran manusia nih pasti ada lemahnya. Jaga ujar, pasti ada lemahnya. Jaga orangnya tapi pangguringan, salah juga. Sugih orangnya jar banyak berharta, pasti ada lemahnya. Apakah kelemahannya? Bungas benar orangnya jar. Bungas, mancung, putih, hidup pulang. Pasti ada kekurangannya. Itu pangerannya manusia tadi. Kayak itu juga dari segi kekuatannya, kuatnya beribadah, kuatnya berbuat ta'ah, kuatnya meninggalkan maksiat. Apalagi musuhnya nih hawa nafsuinya. Hawa nafsuinya nih kada kelihatan. Maka di salah satu peperangan Nabi Muhammad amun kada salah di peperangan Badar atau peperangan Uhud. Karena peperangan Badar ini peperangan awal mula peperangan kemenangan orang muslim. Peperangan Badar ini peperangan nang kada disangka-sangka jar bahasa kita. Peperangan nang kada diniatakan. Karena niat Rasulullah hanya mengambil apa bahasanya tuh orang berdagang tuh nah. Jadi kafir Quraisy nih membawa berdagangannya melewati kota Madinah. Dagangannya nih. Jadi Nabi Muhammad hendak mencegah dagangannya ini. Hendak mengambil dagangannya. Itu aja niat pertama nih. Kan dia hendak perang enggak tidak? Kenapa Nabi Muhammad mencegah dagangannya kafir Quraisy nih? Karena ketika para sahabat hijrah dari kota Mekah ke kota Madinah, itu para sahabat tuh jaka bahasa kita tuh membawa baju selambar di awak aja. Ada nang kau membawa sagumpalan. Jadi harta, rumah, toko bahasa kita, kendaraan ditinggal barataan di Mekah. Karena apa? Hendak membantu agama Allah. Karena di kota Mekah diganggu oleh orang kafir Quraisy. Jadi urban Quraisy ini kada henti-hentinya menyiksa Rasulullah dan menyiksa para sahabat, lalu diizinkan hijrah. Itu mula kisahnya. Awal mula perperangan amun kada salah tahun kedua hijrah. Yang pertama kali perang Badar. Rasulullah dan para sahabat. Karena kada berniat perang lalu kada bersiap-siap. Pasukan cuman kurang lebih 313. Onta kada banyak. Kuda amun kada salah 2 buting. Pedang amun kada salah 8 bilah. Panah kada membawa. Nya kada berniat perang. Rasulullah hendak mengambil tadi dagangan tadi, hendak menghalangi dagangan Quraisy tadi yang dibawa Abu Sufyan. Abu Sufyan mendengar Rasulullah keluar dari Madinah hendak mengambil dagangannya. Lalu Abu Sufyan yang menulis surat ke buahan apa ngaran kita nih? Buahan nang kepala ahoynya nih, ketua-ketuanya Abu Jahal. Suhu-suhunya kah? Abu Jahal, Umayyah. Nang buhan suhu-suhunya bang ditulis suratna. Bilanya buhan ikam hendak selamat dagangan buhan ikam, cepat buhan ikam susul kami. Kami di dalam keadaan bahaya. Muhammad dan kakawanannya keluar hendak mengambil dagangan buhan ikam. Mendengar itu Sarik Abu Jahal mengumpulkan kakawanannya, membawa pasukan kurang lebih 1000. Abu Sufyan pintar. Ketika Abu Jahal lawan bebuhannya tadi keluar dari kota Mekah, Abu Sufyan tadi itu berputar jalannya. Nang asal jalannya bahasa kita itulah jalan tuh bahasanya sajam. Diulah Abu Sufyan berputar menjadi 4 jam.
Jadinya tuh berputar jalan pinggir sungai, pinggir sungai aja, pinggir laut, nah menyisir laut. Jadi barang dagangan tadi selamat dari Nabi Muhammad, pasukan tadi nang berdapat lawan Nabi Muhammad. Lalu Nabi Muhammad bingung, minta musyawarah lawan para sahabat, kayak apa nih? Sedangkan kan niat kita kada perang, niat kita hanya mengambil barang dagangan buhannya. Niat kita tidak sama sekali hendak membawa perang orang Quraisy, sedangkan buhannya sudah keluar nih, kayak apa? Jar para sahabat, ya Rasulullah, kami ini nah cinta lawan pian, tetapi ya Rasulullah, nang kami tinggalkan di kota Madinah itu mungkin cintanya bebuahnya lebih dari kami. Seandaikan tuh bubuhan Madinah tuh tahu bahwa kita ini hendak perang, kada mungkin ada nang bertinggal bahasanya. Kada mungkin ada nang bertinggal. Terjadi peperangan. Walhasil terjadi peperangan. Di situ awal mula kemenangan orang Muslim. Bayangkan pian 313 melawan 1000. Jadi bahasa kita tuh saikung lawan 3. Saikung lawan 3 itu amunnya pakai parang tuh lah, mun pakai alat tuh kan masih mending. Amun ada alatnya, saikung lawan 3, ini sudah saikung lawan 3, alatnya kadida pulang. Bayangkan, jadi peperangan itu luar biasa waktu zaman itu. Dan yang meninggal dari orang orang Muslim sedikit. Hasil peperangan nih, yang meninggal dari orang Muslim sedikit. Tetapi yang meninggal daripada orang kafir banyak. Suhu-suhunya matian. Termasuk Abu Jahal. Di situ meninggal di peperangan Badar itu. Nang ditawan, nang disandra waktu itu dari orang kafir nih lah 70 ikung nang ditawan. Sudah selesai kisah, selesai perang nih lah, tuntung perang nih bulikan membawa tawanan tadi. Pas bulikan di situ ujar Rasulullah berpandir, raja'na minal jihadil asghar ilal jihadil akbar. Kita bulik dari peperangan nang halus ke peperangan nang ganal. Nang kita hadapi ini pacang perang nang lebih ganal. Para sahabat heran, bingung. Perang ganal kayak apa lagi, sudah nang padahal sudah 1 lawan 3 kayak itu nah. Sudah peperangan ini sudah ganal benar, bingung para sahabat, ya Rasulullah, ayu jihadin akbar min hada. Adakah peperangan yang ganal daripada ini? Ujar Rasulullah, na'am. Jihadun nafs. Ada. Apa itu? Memerangi hawa nafsu kita. Amun kita telah memerangi orang kafir itu kan kelihatan. Ya, kita tuh berkelahi 1 lawan 1, 1 lawan 2, 1 lawan 3, masih kelihatan musuh nih. Nang ngalih ini bilanya musuh pada kelihatan. Musuh nih kata kelihatan. Ini nang ngalih. Jadi di situ apa ngarannya? Pertama, waktu awal mula diperbolehkan jihad itu boleh atau kada boleh mundur amun masih 1 lawan 10. Artinya kayak ini. Amun kita bersepuluh musuh 100, artinya kan 1 lawan 10 toh. Amun masih 1 lawan 10 itu haram bebulik, haram buka. Waktu itu Allah tahu hambanya ini lemah. Hambanya ini lemah kekuatannya, mungkin lemah juga segi imannya. Kada seberataan orang kan iman sama. Iman Sayyidina Abu Bakar kada sama lawan Sayyidina Umar. Iman Sayyidina Umar kada sama Sayyidina Utsman. Iman kan berbeda-beda. Allah tahu hambanya ini lemah, lalu dikurangi sampai 1 lawan 1. Artinya bilanya 1 lawan 2 boleh buka. Bilanya musuh itu sudah tak banyak pada kita, boleh buka. Waktu pertama kali kada boleh buka. Itu. Di sini Imam Haddad mengesahkan tadi masalah nasikh wal mansukh. Nasikh wal mansukh nih artinya itu hukum nang lawas diganti lawan hukum nang hanyar. Jadi di sini dari Imam Haddad firman Allah Ta'ala, ittaqullaha mastata'tum.
itu mengganti daripada firman Allah, ittaqullaha haqqa tuqatih. Jadi pertama kali turun, bertakwalah kalian sebujur-bujur takwa. Jadi amun kada bujur-bujur takwa, kita tuh dihukum, kita tuh disiksa, kita tuh kena hitungan bahasa kita tuh. Ketika turun firman Allah, ittaqullaha mastata'tum, semampu kita. Ya tadi jar ulun tadi. Semampunya kita kayak apa? Allah hendak semampunya kita. Tapi bujur-bujur kemampuan kita. Ini kada juga ada yang mengikuti apa ngarannya? Mengikuti hawa nafsu nih, kayak orang guring juga. Semampunya kita jar anu sarah pian jar semampu pian anu apa ngarannya? Apa ngani? Sembahyang subuh kah? Sembahyang subuh jar jam 4. Misalkan jam 4 adzan. Boleh jar anu apa ngarannya? Terlambat. Amun orang tuh malandau. Kadang apa ngarannya? Kada disiksa atau kada diadab atau kada dihitung dosa. Orang tuh kada ditulis berdosa. Amun orang tuh malandau. Arti malandau tadi guring sebelum waktu, bangun setelah keluar waktu. Lain halnya misalkan inya guring jam 4. Guring jam 4 jar. Sembahyang subuh jam 4 orang. Inya guring jam setengah 4. Artinya tuh pasti sudah keluar waktu. Mau kada mau. Lain halnya inya biar dinya 5 menit ya ulun guring tapi yakin bangun. Guringnya tuh kada berdosa. Tetapi amun inya tuh lah apa ngarannya nih? Guring di luar waktu tapi inya tuh yakin aja bangun, guring jam 10, guring jam 9. Inya yakin aja ulun nih bangun, insyaallah bangun aja jam 4. Sakanya pas kada bangun. Bangun jam 6, keluar dah waktu subuh. Ya kan dihitung kada berdosa. Karena termasuk tadi kemampuan kita. Ini kada maakal, orang maakal nih. Ngarannya orang maakal. Jam 4 lewat saparapat nyeta ilan. Malah 3 jam nya. Baduduk. Imbah baduduk lalu asa hanyut kepala jar teguring pulang jar. Ini sudah bangun sudah. Pian guring pulang tuh kada boleh soalnya sudah di dalam waktu. Jadi ngaran orang maakalnya lah di mana? Di takwanya ka maakal. Di maakal tadi pang. Jadi di sini Imam Haddad mengesahkan masalah nasikh wal mansukh. Nasikh wal mansukh nih tadi hukum nang lawas diganti lawan hukum nang hanyar. Contoh kayak ini. Syariat Nabi Muhammad. Syariat Nabi Muhammad ini ngarannya nasikh. Kenapa nasikh? Syariat Nabi Muhammad ini hanyar. Dahulu ada syariat Nabi Ibrahim. Ada syariat Nabi Musa. Ada syariat Nabi Isa. Karena setiap nabi itu menghapus syariat sebelumnya. Menghapus syariat sebelumnya. Datang Nabi Muhammad menghapus, menyempurnakan seberataan syariat tadi. Jadi syariat Nabi Muhammad ini menghapus seberataan syariat-syariat yang terdahulu. Itu ngarannya nasikh wal mansukh. Datang hukum hanyar, menghapus hukum-hukum nang lawas. Contoh lagi di syariat Nabi Muhammad menghadap kiblat. Sembahyang menghadap kiblat. Menghadap Ka'bah. Pertama kali diturunkan diwajibkan sembahyang kan di kota Mekah, ya kah? Di Isra dan Mi'raj pertama kali. Nabi masih di Mekah. Waktu di Mekah, Nabi Muhammad disuruh sembahyang ke Baitul Maqdis, kiblatnya. Karena apa? Karena ini kiblatnya nabi-nabi yang terdahulu. Jadi Nabi Muhammad ikut ke nabi-nabi yang terdahulu. Kiblatnya di Baitul Maqdis. Ketika di kota Mekah, Nabi Muhammad bahasa kita tuh kayak ini. Ini Baitul Maqdis, ini Ka'bah. Jadi Nabi Muhammad itu bilanya sembahyang menghadap Ka'bah, menghadap Baitul Maqdis. Itu. Ya kah? Setelah Nabi Muhammad hijrah ke kota Madinah, tabalakangi Ka'bah tuh. Jadi antara Baitul Maqdis di antara Palestina lawan Ka'bah, Madinah tuh di tengah-tengahnya. Jadi amunnya Nabi Muhammad tuh lah menghadap Baitul Maqdis, tabalakangi Ka'bah. Amun menghadap Ka'bah, tabalakangi Baitul Maqdis. Sedangkan hati Nabi Muhammad hendak benar menghadap Ka'bah.
Sayyidina Jibril tahu. Ujar Sayyidina Jibril, minta pian lawan Allah. Hah? Sayyidina Jibril minta pian lawan Allah. Apa jar Allah? Jar Nabi Muhammad kada hendak supan minta lawan Allah. Tapi Nabi Muhammad selalu memandang ya ke kita tuh mahadang-hadang gitu na wahyu. Kena sidin menatap ke langit. Kayak merenung kitna, menatap pulang ke langit. Mahadang-hadang wahyu turun menyuruh apa ngarannya? Maubah kiblat. Sampai turun ayah nang menyuruh Nabi menghadap ke Ka'bah, kada lagi menghadap ke Baitul Maqdis, Palestina. Ngapa jar di surah Baqarah? La ilallah, kadingat ulun ayatnya. Kadingat ayatnya di surah Baqarah. Di situ Nabi Muhammad, Allah menceritakan kisah Nabi Muhammad tadi menghadang-hadang wahyu. Allah tahu kehendak Nabi Muhammad. Nabi Muhammad kada berucap, tapi Allah tahu. Apa jar ayatnya? Diingat nah. Intinya itu. Disuruh Nabi Muhammad menghadap Ka'bah, mengubah kiblat tatina. Menghadap Ka'bah, membelakangi Baitul Maqdis. Ini ngarannya nasikh wal mansukh. Hukum nang lawas dirubah dengan hukum nang hanyar. Di Al-Qur'an banyak terjadi nasikh wal mansukh nih. Ada kadang-kadang lah dihapus bacaannya kayak lagi di Quran tapi hukumnya masih ada. Kadang-kadang hukumnya ada, bacaannya tidak di Quran. Ada juga hukum lawan bacaannya dihapus, artinya kadida lagi di Quran. Contoh yang pertama, nang bacaannya ada, bacaannya ada, hukumnya ada, jar apa ngarannya? Bacaannya kadida, hukumnya ada. Jar Sayyidina Umar dulu ada ayat, Sayyidina Umar bin Khattab ada bapak di dalam satu riwayat, jar Sayyidina Umar dulu ada ayat di Al-Quran, asy-syaikhu wasy-syaikhatu idza zanaya fajliduhuma albatta. Orang tua itulah nang sudah kawin, lalakian babinian nang sudah kawin, amun inya berbuat zina maka inya dirajam sampai mati. Jar Sayyidina Umar, ayat itu dulu ada ayat itu. Ayat itu sekarang di Al-Quran kadida lagi, tetapi hukumnya masih ada. Hukumnya tetap sampai kita wahini. Amun ada orang yang sudah kawin berzina, maka inya dirajam sampai mati. Arti dirajam tuh awaknya ini dikubur di tanah, dihamputi batunya tadi kada ganal kada halus, sadang dihamputi ditawaki kena batu. Setiap nang lalu ditawaki. Dan rajam ini kada pernah terjadi dari zaman Nabi Muhammad sampai zaman kita. Artinya tuh apa, hukuman rajam nih kada pernah terjadi. Karena apa? Karena syaratnya berat benar. Syarat orang itu boleh, artinya diterima. Artinya diterima tadi misalkan kayak ini. Ada orang bepadah lawan hakim atau lawan siapa di situ yang memutuskan nih. Jadi satu qadi kah atau apakah mufti kah? Ada orang tuh bepadah ujarinya si fulan ini bezina lawan si fulanah ini. Nang ini bezina lawan nang ini. Ketika orang tuh belapor lawan si hakim tadi, lawan yang memutuskan masalah tadi, orang yang belapor tadi harus memenuhi syarat. Di antara syarat-syaratnya, ketika lalakian lawan babinian tadi bezina, 4 orang lalakian harus melihat secara langsung. Inya memasukkan, pahamnya kalau memasukkan, harus melihat secara langsung syaratnya. Dan ini ketika zaman Rasulullah, zaman Sayyidina Abu Bakar, zaman Sayyidina Umar kada pernah terjadi. Artinya dirajam toh, karena ada orang melapurakan kada pernah. Pernah terjadi amun kada salah 2 kali di zaman Rasulullah, itu atas pengakuannya sendiri. Datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, jinya ulun bazina.
Apa aja Rasulullah? Mungkin kada ikam mungkin baciuman haja, mungkin ikam bajapain haja. Rasulullah tuh hendak bandar mantutupi nih. Ujarnya kada ulun bazina, ikam mungkin kada sadar, ikam mungkin ya pasti itu gila. Kada jinya ulun bazina. Han orang ini dasar hungang jopang. Rasulullah tuh sudah hendak menutupiakan tuh nah. Hendak menutupiakan. Sakira inya nih kada supan gitu nah. Apa? Karena Allah yang suruh. Ujar Allah bilanya kita berbuat dosa, fasuru bisa Rahman. Maka jar Nabi Muhammad kita hendaknya bertutup lawan tutupannya Allah. Artinya apa? Jangan sampai orang ada nang tahu. Amun kawa anak bini jangan tahu, abah mama jangan tahu, keluarga jangan ada nang tahu. Cukup kita lawan Allah nang tahu. Ini sunnahnya Nabi Muhammad. Tapi bebinian di sini nya bebinian datang. Kada jernya ulun nih bezina. Buktinya apa? Najnya hamil. Gambung parutnya diisi. Oh, ya Rasulullah, ya sudah amun ikam dasar karas juga bahasa kita. Nih, gugurakan dulu apa ngarannya bahasa kita nih? Lahirakan dulu nah anak ikam di parut ikam nih. Lahirakan dulu. Bulik binian tadi. 9 bulan lo lahir binian anak tadi. Datang kau dan Nabi pulang 9 bulan. Dasar bujurnya hendak taubat tadi. Datang pada Nabi membawa anak halus. Jarnya ya Rasulullah nah ulun sudah beranakan dah nih anaknya. Apa jar Rasulullah? Jar Rasulullah ikam bulik pulang susui anak ikam nih. Berapa umur susuan? 2 tahun. Bulik pulang membawa anak tadi 2 tahun. Habis 2 tahun datang pulang pada Nabi bungulnya nih. Ya kapang bajau sudah. Seorang ini pacang dirajam. Anu ujarnya pulang. Setelah 2 tahun nih lah datang bawa anak tadi. Di tangan kakanakan tadi kurma atau roti. Mungkin salah roti atau kurma di tangan kakanakan tadi. Artinya apa? Inya ini sudah lepas dari susuan. Nah, jarma Nabi Muhammad sekarang rajam binian nih. Dibawa binian nih. Dirajam. Ada satu orang sahabat nama ambil batu ganal. Ngaran batunya kada boleh ganal, kada boleh halus. Sakira apa? Sakitnya kerasaan. Amun pian ambil batu nang ganal kayak di pen hangkupakan langsung mati. Ada kerasaannya. Tapi amun batu halus tawaki tunggal banan kayak ini kan kerasaan sakitnya sampainya mati. Artinya apa? Siksaan inya cukup di dunia. Kena inya meninggal bersih sudah. Itu tujuan rajam. Jadi ada sahabat nang bibinian ini lawas kada mati kayak itu nah diambilnya batu ganal dihantupakannya ke kepalanya tahambur darahnya kalapa kamuhanya kakawaknya disapunya kayak ini kayak kita tuh jijik kayak itu nah dan inya kayak belindung benar kayak itu nah kayak menghina kayak keluar perkataan yang kada bagus kadangaran oleh Rasulullah. Ujar Rasulullah jangan ikam bepandir kayak itu. Wallahi lau qusima hada. Artinya taubahnya nih. Lau qusima hada bi ahli Madinah lakafathum. Seandaikan jadi Nabi Muhammad taubahnya seorang perempuan tadi kita bagi lawan orang Madinah nih cukup menghapus dosanya seberataan. Soalnya inya bujur-bujur taubat, bujur-bujur hendak minta suci kan. Pian bayangakan pertama kali Rasulullah sudah tolak inya. Ya Rasulullah mungkin itu lain zina, mungkin ikam kayak ini aja, mungkin kayak itu aja. Jadinya ada ulun zina. Karas pulang hijirnya parut ulun. Nah buktinya hamil. Ya Rasulullah 9 bulan lahirakan dulu. Mbah lahir bebulik pulang. Coba pian pikirkan. Kuatnya inya toh. Amun kita jangankan nang itu nang nyata-nyata gini kabur bisa ya lo. Apalagi nang sudah nang 2 tahun. 9 bulan pertama disuruh pulang 2 tahun. Inya tuh dasar bujur-bujur hendak minta suci ya kan. Jadi tadi hukum rajam tadi kada pernah terjadi di zaman Nabi Muhammad, di zaman Sayyidina Abu Bakar, pernah terjadi di zaman Sayyidina Umar. Ada orang balapor 4 ikong lalakian datang ke Sayyidina Umar. Sayyidina Umar jar, kami melihat tuh si itu nah bezina. Jar Sayyidina Umar, sini mana nang apa ngarannya? Sayyidina Umar kan Amirul Mukminin. Ya bahasa itu presidennya nang memutuskan. Nang ba 4 tadi kiau dikumpulkan ba 4 ikong tadi. Nang melihat bezina dikumpulkan. Di mana ikam tuduh kiau juga, di kiau juga.
Ikam bujur ditakuni tunggal ikungan. Ang empat tadi, ikam bujur ka melihat dengan mata ikam langsung? Inggih melihat. Ikam melihat kah? Inggih melihat. Ikam melihat kah? Inggih melihat. 3 ikong. Nang keempat, ikam melihat kah? Ragu-ragu. Jadi Umar keempatnya cambuk. Keempatnya ini cambuk. Berapa? 100 cambukan. Dan kada boleh lagi kesaksian nang empat ini diterima. Karena agama tuh hendak benar tertutup. Makanya kada pernah ada hukum rajam tadi. Agama tuh hendak benar bilanya orang tuh berbuat dosa tutupi. Hendaknya tuh inya lawan Allah aja nang tahu. Amun inya dosa inya lawan Allah nyaman. Inya tinggal lawan Allah aja lagi urusannya. Nang tanggal ini bilanya dosa inya lawan makhluk. Ngalih benar bila lawan makhluk nih. Urusan hartanya kah? Urusan apa ngarannya? Apa ngarannya nih? Bahasa kita tuh apalah? Jaka kita tuh bilanya orang tuh mahina. Ulun ini bahasanya ini bingung juga. Amun orang tuh mahina, ngapa ngarannya tuh? Mencaci maki, anu tuh, ambil kehormatan inya. Nah, modelnya kayak itu. Ulun menyembati orang tuh. Dosa ulun bukan lawan Allah, kada lawan inya. Ulun berdosa lawan Allah, berdosa lawan inya, berdosa juga. Ulun kada ampuni Allah, amun ulun kada minta maaf lawan inya. Kayak itu. Jadi bilanya kita tuh berurusan lawan apa ngarannya nih? Lawan makhluk nih. Harus kita bulikakan hakinya. Jika kita mengambil hartanya, kita bulikakan. Jika kita menyambatinya, kita datang minta maaf. Aku menyambati ikam kayak ini. Kita sebut. Jika kita tulah menyambati orang bungul bangsat, kada boleh pian menyambat aku menyambati ikam bungul. Bangsatnya harus ikam sambat, harus pian sambat. Karena apa? Kada boleh mengurangi apa ngarannya? Sifat nang pian ketika pian sambat tulah. Pian nih nyambat orang, ikam nih bungul bangsat, macam-macam nih. 5 sifat. Ketika pian minta maaf, cuman pian sambat 3 sifat saja. Masih ada 2 lagi pian tahu hutang. Jadi harus habis pian sambat. Aku nyambat ikam kayak ini. Amun inya maapakan, alhamdulillah. Amun inya kada maapakan, hak inya. Kenapa jadi pian nyambat inya? Main itu juga pian hendak hasad lawan orang, iri lawan orang, dengki lawan orang. Mintu juga. Pokoknya bilanya kita lawan Allah, dosanya nih, tanyaman sedikit urusannya. Karena kita tinggal kita minta maaf lawan Allah. Apabila hendak kita berdoa lawan Allah, siang kah kita duduk lawan Allah, nah minta maaf. Malam kah? Lebih bagus lagi. Tapi ketika lawan makhluk, tangalih sedikit urusannya. Itu. Jadi tadi nasikh wal mansukh tadi yang pertama hukumnya ada, bacaannya kan tidak. Yang kedua pulang hukum lawan bacaannya dihapus. Hukum lawan bacaannya dihapus. Artinya tulisannya di Al-Qur'an kadida, hukumnya kadida lagi. Ada dulu jar Sayyidina Aisyah ayat nang memadahkan asyuru rada'at yuharrimna. 10 kali susuan. Nang anak sesusu nih kan, anak sesusu ini kan bahaya benar nih. Artinya bahaya tuh bilanya binian tuh lah menyusui kekanakan nang belum dibuat apa nih, belum nang apa namanya, belum balik nih, nang dibuat 2 tahun nih, 2 tahun ke bawah. Bebinian menyusui kekanakan anak orang nih lah kisahnya. Berarti kan kayak Abah Zara lawan Abah Adam nih, beda tanggaan. Abah Adam diisi anak, ya kah? Abah Adam diisi anak, Abah Zara diisi anak juga. Abah Adam bininya banyu susunya sedikit atau aur kah atau apakah? Lalu nang anak Abah Adam tadi dijulung lawan Mama Zahra. Mama Zahra nang manggaduh disusuinya sampai 5 kali susuan. Ini kan jadi anak susu nih. Hukumnya nih ngalih jadinya apa? Nang anak Abah Adam tadi menyambat Abah Zahra, Abah susuan. Menyambat Mama Zahra, Mama susuan. Hukumnya nih kena jadi kayak mahram. Artinya ya ibaratkan tulah Abah Adam ini anaknya binian disusui oleh Mama Zahra. Ketika ganal
anaknya Abah Adam tadi masuk ke kamar badaduaan lawan Abah Zara kada papa. Karena apa? Mahrom. Basalaman kada batal. Ini apa? Anak susuan. Jadi nang apa ngarannya? Nang hukum banyak tadi hukumnya bilanya sudah jadi anak susuan tadi. Dan wah ini banyak orang yang kada tahu anak susuan. Nah anak susuan ini artinya bilanya Abah Adam nih, anaknya binian Abah Zara, anaknya lakian hendak dikawinakan, kada boleh. Karena apa? Karena dang sanak sasusu. Dang sanak sasusu. Di antara hukum-hukumnya tuh. Dan banyak ini pernah terjadi pian. Pernah terjadi orang kawin waktu akad kayak waktu akad kayanan sudah kumpul dah berataan masuk babinian ikam nih jadi dia hendak mengawinakan siapa jar binian tuh jadi jar orang si anu ikam kada tahu kah si anu tuh aku menyusuinya sakalinya dang sanak sasusu apa hukumnya kada boleh kawin dang sanak sasusu sama mahram wudunya kada batal kayak Nabi Muhammad tuh kan disusui oleh siapa? Halimatus Sa'diyah. Jadi anak-anak Sayyidah Halimah tuh dang sanak susu oleh Nabi Muhammad. Han di antara hukum nang terdahulu di Al-Qur'an asyru rada'atin yuharrimna. Bilanya 10 kali anak itu menyusu lawan bibinian, kanyang nyusu sekali kanyang, stop. Nyusu 2 kali kanyang, stop. Sampai 10 kali gitu. Jadi mama. Ini hukum nang pertama. Lalu dihapus lawan hukum nang kedua apa? Bilanya 5 kali aja. Kada jadi 10. Bilanya 5 kali nyusu, kanyang, stop. Nyusu lagi, kanyang sampai 5 kali gitu. Jadi apa ngarannya? Kuitan susuan. Pertama 10 kali, nang kedua 5 kali. Ini ngarannya nasikh wal mansukh. Ada lagi nasikh wal mansukh. Apalagi tulisannya ada hukumnya kadidah. Ya ini contohnya. Tulisannya ada hukumnya kadidah. Tadi kan hukumnya lawan tulisannya kadidah. Ada yang pertama tadi pulang hukumnya kadidah. Hukumnya ada, tulisannya kadidah. Kayak itu. Jadi ada 3. Contoh yang ketiga ini yang jadi Imam Haddad nih. Tulisannya ada, hukumnya kadidah. Artinya apa? Sudah diganti. Yang pertama Allah suruh kita bertakwa sebujur-bujur takwa. Bilanya pian kada bujur-bujur bertakwa, disiksa, diadab, diperhitungkan di hari kiamat. Diganti oleh Allah Ta'ala, ittaqullaha mastata'tum. Bertakwalah kalian semampu kalian. Kayak apalagi sudah kita punya di Allah nih. Dari nang ringat, dari nang berat jadi ringan. Ini ngarannya nasikh wal mansukh. Hukum nang lawas diganti lawan hukum nang hanyar. Jadi banyak tulah nasikh wal mansukh. Jadi jar ulama di antara orang tulah nang hendak jadi mufassir. Mufassir ini orang yang mentafsirkan Al-Qur'an. Di antara syaratnya inya harus tahu nasikh wal mansukh. Hukum di Al-Qur'an itu nang sudah diganti dan nang belum nang mengganti. Hukum nang sudah diganti lawan nang mengganti inya harus tahu. Amun inya kada tahu nasikh wal mansukh di Al-Qur'an nih lah. Jangan berpandir di ilmu Al-Qur'an. Karena apa? Karena inya baca bakal tak salah. Inya pada hukum kayak ini, padahal hukum ini sudah dihapus oleh Allah. Jadi penting ilmu nasikh wal mansukh. Jadi Imam Haddad di sini tadi apa jadi ittaqullaha mastata'tum. Wa qala ba'duhum, ini satu pendapat. Pendapat pertama tadi nasikh wal mansukh. Wa qala ba'duhum al-ayah ats-tsaniyah mubayyinah lil murad. Tetapi pendapat Imam Haddad, jadi tadi ada 2 pendapat. Minta maaf. Ada 2 pendapat. Pendapat yang pertama, firman Allah Ta'ala ittaqullaha haqqa tuqatih, itu dihapus oleh firman Allah ittaqullaha mastata'tum. Ini pendapat yang pertama. Tetapi pendapat Imam Abdullah Al-Haddad dan pendapat sebagian ulama, ayat ittaqullaha mastata'tum ini kada menghapus kada, tapi menjelaskan kepada ayat yang pertama. Artinya ayat yang pertama tuh tetap hukumnya ittaqullaha haqqa tuqatih. Tetapi maksud Allah haqqa tuqatih ini apa? Ini jari Imam Haddad ayat yang kedua nih yang menjelaskan. Ittaqullaha haqqa tuqatih. Artinya ittaqullaha mastata'tum. Jadi ayat yang kedua nih masuk di ayat yang pertama juga.
Jadi Imam Haddad ini mungkin nang pendapat nang bujur. Bala waqala ba'dhum al-ayah ats-tsaniyah mubayyinah lil murad min al-ayatil ula la nasikha la. Kada mahapus kada jadi Imam Haddad. Wa hadha huwa as-shawab insyaallah taala. Fa inna Allah taala walul hamd la yukallifu nafsan illa wusaha. Insyaallah sampai di sini. Ulun minta doa abah anum kita anak sidin masuk rumah sakit. Anak sidin. Jadi minta doa kepada jamaah berataan mudah-mudahan sidin dan keluarga sidin selalu disembuhkan, diangkat penyakitnya oleh Allah, dimudahkan urusan beliau, dan kita yang hadir juga mudah-mudahan selalu diberi kesehatan, kita, keluarga kita, anak-anak kita, abah mama kita selalu diberi kesehatan, bala mudahan diangkat, penyakit dijauhkan oleh Allah. Mudah-mudahan masuknya bulan Ramadan kita menjadi bulan nang fokus kita kau beribadah kepada Allah, kaidah penghalang-penghalang lagi. Amin amin ya rabbal alamin. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan wa a'inna 'ala siyam wal qiyam wa jannibna min adh-dhunub wal atham. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma nas'aluka khaira man sa'ala min abduka nabiyyuka sayyidina Muhammad wa nas'aluka min sharri ma sta'adaka abduka nabiyyuka sayyidina Muhammad wa antal musta'an wa 'alaikal balagh wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. Ala nabiyina الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل ذكري فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله. سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدي اللهم أوصل وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا من وما علمنا من أنواع الخيرات هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وإلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء المرسلين ثم إلى أرواح مشايخنا معلمينا فقير محمد بن علي بعد وصول مغفورين مسلم بن إبراهيم الصغير وصول مغفورين سيدنا أحمد بن عبد الحداد وصول مغفورين سيدنا محمد بن حفيظ وعلي بن شيخ بن حفيظ شيخنا الشيخ محمد رشيد بن عبد الله البنجري الشيخ زيد بن البلغري الشيخ جمع البنجري جميع دكتور حجي فتري عبد المرحوم حجي فتري عيدي المرحوم من ستر عليه وأموات الحاضرين خاصة وأموات المؤمنين عامة. اللهم اجعلهم فداء لهم من النار سترا لهم من النار وحجابا لهم من النار. اللهم اغفر لنا ولهم ووالدينا ووالديكم ولجميع المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا ما مضى واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا
ما مضى يا واسع الكرم سبحانه بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم واحفظ بها شيخنا يا رحم الأمم ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين.